mar a daobh ar maidín. Seo tracht a fágu faoichan de mo chud físan le gairid sean go bhacha se bheith. Taine man danne bhála thugam, ní leithne go mórthú na níorhaithlumm na sláide sa tórathu. Ach mar sin héin níor cheart an cinechas agal gan freigart. Ar dús níl an méide deire danne ceart, ní ahrú ar an teangaí é mar a duid le bheith freastal ar réine a hanig an seo le gairid. Cáhfuil mar a thocúla sin a bheith eolaí in áréire. A deasa sí le géige ar líne agus tá cud na bhlameirí dá a bhfuil mar se lána. Ní suamhní agus ní séomh a ríis. Níor bhaithom daoine clienta sin a bhiliú. Sílim go réig an lína haint, má tá daoine geirí páirte le acu is spásan na géige, be cheart dífa bhan an massa léirú ar réine eile. Mar bol níor cheart dífa aontas a dhéanú dá má agtar ar an niamal iad go daga bag an céile acu. Féan daoine mar sin dethar ceart a dhéanú mar a gcuirtear ina gcuine os ard agus bailachas teach a chuirt do rudí a bhád níos grace. Jo go marráis ag an foiinte sin a bhí sin a le beidir. Den am láthair is leor a rá nach bhfuil fáilte rih an chineachas na a chasant na bagaideach de cheanlarbí ar an lehanana seo.